Ngavana wa kaũnti ya Masakũ, ũla nĩ Doctor Alfred Mutua, twĩ ũmũnthĩ nĩwavikĩĩa kwĩtha akomana na ũla waĩ seneta wa kaũnti ĩno, ũla nĩ Johnston Muthama, vala mavikĩĩa kwĩtha maneenanĩsya maũndũ kauta makonetye ũthũkũmi wa silikalĩ ĩno, na Mutua avikĩĩa kwĩtha amũthokya Muthama nthĩnĩ wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Ĩĩ nĩ mesa ya kyeni kya maũvoo, nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe ĩmwe kwa ĩmwe, na ndiũtemangĩa ũw'o o tondũ ũilyĩ twĩ wa kana wa matukũ 2 mweinĩ wa 8, na mwakanĩ wa 2018. Nĩtawa Nora Mũtanu wa Martin. Mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa myaka 25 kĩoko kya ũmũnthĩ nũvikĩie kwĩtha eeng'ea ngingo na kavyũ vala avikĩie kwĩtha atiwa nĩ thayũ wake, na kĩko kĩĩ vala ũvikĩie kwĩtha akĩka nthĩnĩ wa nyũmba ya mũandĩki wake. Na ũla wĩkĩthisye kĩko kĩkĩ nĩ kivũ wa kĩsio kyukyu, ũla nĩ Patrick Ngũi, na o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Nicholas Mũthoka ũkũtũelesya, nĩ kana wia nĩũendee na kwĩkũmbĩla nthĩnĩ wa kĩsio kyukyu. Na ũkela ũsu tũkũmbanĩsye ũilyĩ ta ũkwoliku. Maũndũ telemya no maendee na kwĩkũmbĩla kaũnti ya Makueni. Ũũ nĩ ĩtina wa mũndũũme ũmwe kwa masyĩtwa Mũtũnga Kĩtonyi, ũmũnthĩ mwendo wa saa 5 sya kĩokonĩ kwĩthĩwa eng'eie na kavyũ ngingo na kwĩyũaĩa nyũmbanĩ ya ũla ũmũandĩkĩte kana ala metawa maboss kwa kĩthyomo kĩngĩ. Kũatĩana na chief wa kĩsio kĩĩ Patrick Ngũi, nĩ kana mwana wa ũla ĩmũandĩkĩte mũndũũme ũũ tawe eĩ wa mbee kũmanya kĩĩ, ĩtina wa kũelewa kana mũndũũme ũũ eĩvingĩte nyũmba nthĩnĩ, na ĩtina wa kwĩtwa kana kũkũnĩwa simũ ndanasũngĩa. Masyĩtwa nĩ Patrick Ngũi Ndikũ, nĩ chief wa Waia location, na twĩ saa 5 sya kwakya, nakũnĩwa simũ nĩ kĩveti kĩtawa Sikola Kĩvuva. Kĩveti kyu kyangelesya kana ve mwanake wĩvingĩte nyũmba na ĩtwa ũkethĩa ndekwĩtĩka. Nĩendete o maũndũnĩ ma kĩwĩa ovisinĩ kwa DC, na napĩndũka nasyoka nooka. Ĩla nooka navika mũsyĩ ũsu, nĩneethĩa mwanake ũla ũkũtw'ĩkaa evingĩte nyũmba. Nasyaĩlya ndĩlĩsyanĩ, namwona etemete na kĩvanga, syĩ kĩvanga kana e kavyũ kĩndũ kyũĩ. Vaa ngingo, avalũkĩte nthĩ, nthakame mbingĩ yĩ vu nthĩ. Na namũsisya nesa, noona ta ũtiwe nĩ thayũ wake. Na ĩndĩ no noosewa hatua ĩla yaĩlĩte, nakũnĩa SCC wa Waia, nakũnĩa polisi, OCS. Na ĩndĩ ĩno nũndũ ngalĩ ya OCS yĩnatwaa andũ kotinĩ, ambĩa nũkũconnect ngalĩ ĩsu ĩsyoke, noyo tweteelete kwa ndatĩka ĩno yĩ vo. Mũndũũme ũũ ewetekana kana kĩtumi kyake kya kwĩyũaa ndanatia ũtũmani o na ũmwe aeleetye nĩkĩ wĩyumisye thayũ wake. Mwene mũsyĩ ũũ, Pauline Mũtũngi, aineena nĩwaelesya kana mũndũũme ũũ ta ũamũkie kĩoko tene ũmũnthĩ kũthonoka mĩthenya ĩla ĩngĩ, na eelekela mũũndanĩ, na ĩtina manyusanĩa kyai o vamwe, na we eelekela sokonĩ vala mũndũũme ũũ ũteĩ na mawonany'o o na amwe ma kwĩsikwa. Ĩtina nĩwaweta mũndũũme ũũ ta ũtũmĩaa ndawa sya kũmila, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe aimũvatana naw'o, ĩndĩ amũweta ta mũndũ eĩ na kĩthito na ũteĩ na maũndũ maingĩ kana ma kĩvũthya. Ĩĩ, nĩtawa Pauline wa Mũtũngi. Nyie naamũka o kwakya, na naamũka kwakya, nyie naamũka neethĩa mũthũkũmi wakwa atemie o nyeki vala wendaa ũtema, akuĩe o vaa nza. Ĩla wakuĩa vaa nza, nyie naamũka namũkũlya, "Ũmũnthĩ kwatemie nyeki tene?" Ambĩa, "Ĩĩ, nĩmĩtemie tene ũmũnthĩ." Namwĩa, "Nĩ sawa." Nyie nalika naua kyai. Naua kyai, nyie twanyw'a kyai, namekĩa kyai twanyw'a. Namwĩa, "Etha nũkwĩw'a nzaa ĩ, vau ve isyo, enda wĩvũe na waya. Nĩnũkĩte ũu, nĩthi ndũnyũ tene, nũke tene, nĩ kana saa 7 nũke ũmũuĩa ngima." Ambĩa, "Nĩ sawa." Namwĩa, "Ĩ, kaenda vala mũũndanĩ nĩkomboete ĩ, ũsisye, kũtetha valikĩte indo. No kwĩtha valikile nũndũ tũyĩlĩte ũvasisya ĩ. Kwathi ũkanzyaĩsye." Ambĩa, "Nĩ sawa." Namwĩa, "Nĩnũkĩte oyu ĩ, oyu tũkĩte kũua ngima, tũikũua isyo ĩ, nĩ kana nambe nĩsembe soko no kenda nũke oyu yu." Nanye ambĩa, "Nĩ sawa." Nanye aumaalya indo, namwĩa ĩ, namũkũlya, "Wovela mbũi va?" Ambĩa, "Novela vaya, no ng'ombe." Ambĩa, "Eka nĩinenge wĩthyo vaa ĩ, ndikumaalya ng'ombe ũmũnthĩ." Namwĩa ĩ, "Nĩ sawa, ndonzyaĩsye ĩ, na wamina, wasisya ĩ, ũyũka ĩ, ũsimbange vaya tĩvande sukuma." Nyie twasya ũu na tinaneena, ona tiyaaneenany'a nake mũthenya nomwe. Mwĩĩ wa mũndũũme ũũ nĩwooswa na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Makueni County Referral Hospital. Nicholas Muthoka, Kyeni kya Maũvoo. O twĩ o maũvoonĩ kuma kaunti ĩsu ya Makueni nĩ kana mũndũũme ũmwe ũla ũnoonekanie ndamũkũna mũka wake nthĩnĩ wa mũsivi wa vidio nũvikĩie kwĩtha eekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi e sokonĩ wa Nguu ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Nzaũĩ. Na mũandĩki witũ wa maũvoo Faith Mũlei ena ĩlivoti kwa ũliku. Mũndũũme wĩsĩkanĩe ta Daudi Nzomo na ũla kwĩ wa kelĩ ũnoonekie aivũa mũka vate tei nthĩnĩ wa vidio ĩla ĩnathyũkie mũno nthĩnĩ wa mĩtandao ya kĩ-ũmũnthĩ. Kwa kĩla Nzomo ũkũweta kana mũka ko wĩthĩĩtwe ate mwĩkĩĩku nthĩnĩ wa mũtwaano woo nĩwĩkĩiwe mbĩnĩ kwĩ ũmũnthĩ. Kĩko kĩĩ kĩneekĩkie Kang'ondu Mavau kauntinĩ wa Makueni. Mwĩsilĩlw'a ũũ eneenaa kavinda kavũthũ ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi, vala maovisaa ma volisi mamwĩkĩie mbĩnĩ ĩtina wa kwathĩĩwa nĩ ene nthĩ. Nzomo ekĩiwe mbĩnĩ Ngũũnĩ nĩ sub-kauntinĩ wa Nzaũĩ. Kwĩ wa kelĩ aineena na andĩki ma maũvoo ma Kyeni TV, Miss Evelyn Mwende nũnawetie kana mũũme wake ko wĩthĩĩtwe aimũkony'a na kwĩthwa ate mwĩkĩĩku mũtwaanonĩ woo, na vala ĩtina wa kũmũkũlya amwony'e mũndũũme ũla ũkũmũkony'a nake kaũ mũnene ũnaumie. Aineena na andĩki ma maũvoo, County Commissioner wa Makueni Mohamed Maalim nũwetie kana nĩmaseũvĩtye nzama ĩla ĩkwĩthĩa ĩithĩnĩkĩa mathĩna ma kĩ-mũsyĩ, vala awetie kana silikalĩ ndĩtĩkĩla syĩko ta ii syĩkĩke. Niko na wenzangu wanakamati wa County Security Intelligence Committee. Kuambiwa na kushuhudia ni mambo tofauti. Ndio maana wakati tulipata hii ripoti ya kuwa mshukiwa ambaye alikuwa akisakwa tangu tarehe 30 baada ya kufanya hiyo kitendo ambayo Wakenya wameweza kushuhudia kupitia kwa njia ya teknolojia, hiyo video ambayo imeenezwa na ikaenda viral katika nchi hii na hata ulimwengu, sisi kama walinda usalama na kama Wakenya tumesikitizwa sana na hilo jambo. Ni kitendo ambaye hatujafurahia. Mwende eneenaa kĩtandanĩ kya sivitalĩ kwa kawasya kanini kavindanĩ kavũthũ ĩtina wa kũthamwa na kũtwawa sivitalĩnĩ wa Nairobi Women Hospital ũla wĩ mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Kwa majina, mimi naitwa Winnie Brand Mwende. Mimi nilikuwa nachunga ng'ombe, alafu nilikuwa nakaa chini, nikastukia nikichapwa hapa kwa kichwa na fimbo. Kupindukia kumwangalia, nikamuuliza kwa nini ananichapa. Akanishika kwa shingo, akanifinya, akanivuruta tu kwa chini, akanikanyanga. Kumuuliza tena, "Kwa nini unanichapa?" Akaniambia amepigiwa simu na watu, akaambiwa ninachunga ng'ombe na wanaume. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, komanda wa volisi kauntinĩ wa Makueni, Joseph Ole Naipayan, nĩwaisye kana mwĩsilĩlw'a ũũ nũkũthatw'a kotinĩ kũsũngĩa makũlyo kũkonany'a na kũmũnyamasya mũka wake na kũmwĩkĩa maũmĩsye manene mwĩĩnĩ wake. Nake mũnini wa ngavana wa kaunti wa Makueni, Mũandũ Adelina Ndeto Mwau, nĩwumisye ũkany'o kwa aka onthe ala methĩĩtwe na mĩtwaano ĩna mathĩna maume mĩtwaanonĩ ĩsu ta nzĩa ĩmwe ya kwĩvetangana na syĩko ta ii. Nĩtawa Adelina Ndeto wa Mwau, Deputy Governor wa Makueni County. Na ĩso nĩmũnoonie kĩveti kĩikũnwa nĩ mũũme kĩkũno kya ngitĩ. Yani ũkethĩa nĩtokũkũna, ona ngitĩ ti ĩkũna wou. Kwoou Nzomo, no ĩthĩ ala me vu ũtee wake na ala mekwosa mavidio, o namo maendee na ũmũthaitha. Memũthaitha no mamũkwata, makamwova, akaeka ũkũna o kĩveti. Kwoou o namo mena case to answer. Ndiripoti ya Kyeni kya Maũvoo nĩ nye Faith wa Mũlei. Na ĩndĩ twĩkwatya kana Nzomo nũkwĩtha ndosewa matambya ma kĩmĩao kana yĩthe yĩ ĩsomo kwa mũndũ w'onthe ũla wĩna yĩsilya ta yĩu. Na tũisonga na mbee nĩ kana clerk wa mbunge ya kaũnti ya Kitui, ũla nĩ Elijah Mũtambũki, nũkũkonw'a na syĩko sya ũlũsani vamwe na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi. Na ũu nĩ kwĩanana na ũneeni wake, mũnini wa ndongoi, kana ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya kaũnti ĩsu, ũla nĩ John Kisengeu, vala ndaneena wavikĩĩa kwĩtha endekethya Mũtambũki osewe matambya mai ma kĩmĩao. Na nĩ livoti ĩla tũkũmbanĩsye yĩilye ta ũũ kwa ũliku. Clerk ya kaũnti ya Kitui, Bwana Elijah Mũtambũki, yu e mũtekonĩ wa kũkonanw'a na ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi kaũntinĩ ĩno ya Kitui. Ũu nĩ kũatĩanĩa na ndongoi ya ala anini mbungenĩ ĩno, John Kisangao, vala kwĩ ũmũnthĩ ũmũtũlile mũtĩ Mũtambũki aimũkonany'a na kũnengane tenda kĩvathũkanganyo kwa andũ ma mũvaĩ wake kana andũ ma mũsyĩ, na kũmaandĩka athũkũmi kĩtumbo ateũkony'a ndongoi ingĩ kana mate na ũtũĩka na mavalũa ala maĩlĩte ma ũthũkũmi. Following the constant acts of misuse in the County Assembly of Kitui, I wish to raise the following protests. One, that the opening and operation of the car loan and mortgage account without gazettement on how the fund was to operate was in violation of the Public Finance Management Act. Two, the clerk further secretly sought and converted the existing illegal account, which was now opened without regulations, into a fixed deposit account without any authority from the CEC Finance as required by the law. Aineena na andĩki ma maũvoo, Kisangao nĩwaũkĩthisye kana tenda ya silingi 800,000 ta ĩnanengiwe mũndũ wa mũsyĩ wa clerk ũyũ nĩ kana kũvanda malaa na nyeki mawĩthyũlũlũkonĩ ma mawĩkalo ma mbunge ya kaũnti ĩno ya Kitui. The Kitui County Assembly Service Board recruited a principal finance officer, a PPO, without substantive qualifications and relevant papers. The appointment was queried by the Office of the Auditor General and has since been ignored by the County Assembly Service Board. This is a clear act of disorder by the necessary assembly authorities and stands condemned. Number four, that a relative to the assembly clerk, Mr. Elijah Mutambuki, was awarded a tender worth 800,000 to plant flowers and grass worth 800,000. This is the one you are seeing outside here, which is not yet even grown. O ĩngĩ, Mũtambũki nĩũkonanw'a na kũsiĩĩa loni sya ngalĩ sya ma MCA, vala umisye wĩtano kwĩ ovisi wa kũkita ũlũsani kaũntinĩ ĩno ya Kitui. Clerk ũyũ osawe matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao na kwĩkĩwa mbĩnĩ mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, na mũno amwendekethya kũũngamw'a wĩa. Kĩthito kya kũmũvikĩa Mũtambũki kwa nzĩa ya simũ kũneenea ũndũ ũũ wa ũkonanw'a na ũlũsani kaũntinĩ ĩno ya Kitui kĩinasyaa matunda, ta kwĩthĩwa simũ yake ndĩnasũngĩwa nĩ mũndũ. Nicholas Mũthoka, Kyeni kya Maũvoo. Mũmbunge wa Changamwe ũla nĩ Omar Mwinyi nĩwatw'ĩwa kyovo kya myaka 4 kana vainĩ wa silingi milioni 5, na ĩĩ nĩ kumanwa na ĩkosa ya kũmathĩny'a maovisa elĩ ma volisi kavindanĩ ka ũsakũani kana ũnyuvani wa ngwatanĩo ya ODM. Na mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩĩ nĩ mesa ya Kyeni kya Maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Ndũkathi vaasa, nĩngwĩtha ndisyokethya na maũvoo angĩ mbeange. Kwoou, ĩkala naitũ. Ngoma ta ngoma. Waya. Mũkũnzũ. Kĩsese kya Mũkamba. Nĩ nthĩnĩ wa Kĩsese kya Mũkamba, vaa Kyeni TV, kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 10 nginya saa 1 wa wĩoo, na climax kyake kĩla Wakatano saa 4 sya wĩoo kũvika saa 7 sya ũtukũ. Syana syitũ, vekĩtwe kĩtũlĩ kwĩkywa. Wĩ nake DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ na nguu ya Kĩnze, ya Kĩnze. Kĩnze kya Mũkamba, kĩndũ wathi mũtindo wa mbenga sya kĩsasa, wathi mũtindo wa mbenga sya kĩsasa, sya kĩsasa, mbenga sya kĩsasa. Kĩnze, Kĩnze na Kĩnze, Kĩnze, Kĩnze na Kĩnze, ĩkĩwa, Zenge, ĩkĩwa, Zenge, nũkĩte, o kavola, nũkĩte. Yĩla ũkomete, kwĩ maũndũ maingĩ na mothũ mũno ala makĩtĩkaa, na kĩla mũndũ amũka nĩwĩthaa na waoni na mea ma kũmanya ũndũ kwakya ikono sya nthĩ syĩna. Na ĩndĩ ndũkese ũvũe mwe ũitambĩa ndũanĩ ĩngĩ ũikũlya ũndũ maee, kana wĩthukĩĩsye mbathi sya matoloka na malonza kwakya, weteele wĩw'e ũndũ kwakya. Ĩloele Kyeni TV kĩla kĩoko kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kuma saa 12 nginya saa 3:30 kĩokonĩ, wĩnyungĩanĩsye na ũmanyi o vamwe na ũtanu. Vaa nĩvo wĩkomanaa nake Albanas Wambua, kala ka 1GB, nthĩnĩ wa ĩsaa ya mbee kuma saa 12 nginya saa 1, kaũkavanĩ ka kĩlungu kya Wa Mũkata kwa ĩsyĩtwa Kũitheatheana, vala vethaa ve saa sya kũtaĩa na kũthaitha. Yakwa ya ũthaithi. Takeka kũmwendeesya Ngai kwĩka, kwĩmanyĩw'a ta makina, ũtukũ na mũthenya ndikoma ngĩmanyĩsya myamũlo yaku. Oh, adui zako watapigwa na Mungu. Hao adui zako watapigwa na Mungu. Ĩsaa ya kelĩ nĩ saa 1 kũvika saa 2 nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ, kũmanya ũndũ mekwasya. Na ĩndĩ saa sya kwinĩa nĩ kũkũnĩa nzũma nthĩ saa 2 kũvika saa 3:30, vala twĩthaa na kĩvulanyo kya maũndũ. Kĩeleelo kĩ kũũtumĩĩa nthwau, ketha ũũlũke ũlike nthĩnĩ wa mũthenya ũkakime imũ. Ndũkese ũlwa. Kĩlungu nĩ Wa Mũkata, kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, saa 12 kũvika saa 3:30. Wĩ nake Albanas Wambua, kala ka 1GB ka Kyeni. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nthĩnĩ wa mesa ya Kyeni kya maũvoo. Nĩendee kũnengeleelya ũw'o o tondũ o ũilyĩ. Na mbee wa aĩmi 100,000 kuma kaunti ya Makueni mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩsu yĩ ngwatanĩo na mũvea wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom kwambĩĩsya mũtalatala wa kũnenga aĩmi movundĩsyo kana motao ma ũĩmi mwaĩlu o vamwe na aĩmi aa kũkwata mĩkovo kana loni kwa nzĩa ya ũlaisi. Na nĩ livoti ĩla tũmbanĩw'e kwa ũliku nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo, Faith Mwende. Mbee wa aĩmi 150,000 kuma kauntinĩ wa Makueni kuma oyu makethĩawa matonya ũkwata ũvoo wa ũĩmi mũseo, thooa mũseo wa syĩndũ sya ũvanda na kũkovethw'a kũtũmĩa nzĩa ya simũ. Ũu nũndũ wa ũseo wa ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Makueni na ũũngamĩi wa ũneenany'a wa kambuni ya Safaricom. Ii ilĩ sivingũĩte ovisi wa mbee wa ũĩmi kĩsionĩ kya Mbumbuni kauntinĩ ya Makueni kũete vakuvĩ ũĩmi mũseo na syĩndũ ila ikuusikana na ũĩmi vala ve aĩmi ma Makueni. Kwa masyĩtwa nĩtawa Lawrence Wanzunga, wasili wa nĩma, irrigation, ũĩthya wa ng'ombe na wa makũyũ. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya witũ mũnene, andũ ma Makueni County na department ya nĩma, nĩkwĩthwa tĩambĩĩsya mũradi tĩprokuĩte Safaricom nĩ kana tũregister aĩmi maitũ onthe ma Makueni County, na tĩimanya kĩla mũĩmi avandaa kyaũ, ĩvinda yĩva, na kũla umasya syĩndũ ila syaĩlĩte kũkũnwa na wethĩa nĩ ndawa, nĩ kana wĩthĩe no twaenda ũĩmi wa kĩsasa. Oyu andũ 120,000 nĩmasomethetwe kuhusu DigiFarm na no makwate maũndũ ala makuusĩka. Ũndũ ũũ oyu nũkwatĩkanĩte Makueni, Mbooni, Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua sub-county ya Kilome, na Kaiti ĩla ĩkwendeka kũkwata maũndũ aa mweinĩ ũũ wa nyanya. Watu wengi wanaweza kuuliza kwa nini Safaricom iko katika mambo ya mtandao. Safaricom ni kama ni bank kwa sababu wana M-Pesa. Sasa Safaricom pia wameingia katika ukulima. Safaricom wako katika mambo ya health na mengine ambayo mtasikia tukiendelea. Kwa nini Safaricom inafanya hivyo? Safaricom, our vision is to transform lives. And we honestly believe that the mobile phone, the mobile device, is such a powerful tool that can be used to do so much in the lives of our people. O ĩngĩ ovisinĩ ũũ, aĩmi makeethĩawa matonya ũkwata syĩndũ syonthe sya ũĩmi maĩletwe kwanana na vala mekalaa. Syĩndũ ii ikeethĩawa itonya ũkwatĩkana kwa thooa mũseo o ũndũ ũmwe na kũkovethanw'a kwĩsĩla nzĩanĩ ya simũ. O ĩngĩ maelesyo aa makeethĩawa mayatĩanĩa na ũvĩndũku wa nzeve o ũndũ ũmwe na mũthanga ũla waĩle. Na kitu cha muhimu kabisa huku kwetu baadaye, unasaidiwa kufika katika soko. Hata hapo awali utakuwa umeambiwa ukipanda hiki ndio wale wananunua, hiki ndio wanakitarajia. Kama leo tumeambiwa makademia ya Mbooni tayari kuna watu watanunua makademia wakati huu. Ngĩripotia kyeni kya maũvoo, nĩtawa Faith Mwende. Kũngĩ nĩ kana mũvea wa kũthĩnĩkĩa ndĩvi sya koti vaa nthĩ ya Kenya, KRA, wĩ ngwatanĩo na mũvea wa kũthũima syĩndũ wa KEBS nĩwetie kana nĩkwĩtha ndĩyova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya syĩndũ ngũne mũngũ kana syĩndũ nthũku sinalika vaa nthĩ ya Kenya o vamwe na masoko maitũ. The contribution of the small traders to the economy of this country is actually much more than KEPSA, than the Association of Manufacturers, if you measure it in terms of contribution to GDP. Ni vile tu hawako organized, hamjakuwa organized kama wale vile walikuwa organized. But if you look at the actual contribution, na hii si maneno yangu, those are the words of the president himself, vile tulikaa na yeye, contribution yenu ni kubwa sana. But you must be better organized to be better recognized. Sijui kama mnanielewa. Unajua, mimi nasemanga, kama hauko kwa negotiating table, if you're not on the negotiating table, you are on the menu. Kana tiguo? Kama hauko kwa meza, uko kwa menu. Unakulwa na unatafunwa. Wale wenye wanapata nafasi ya kwenda wanasema, unajua sasa kuna hii counterfeit, watu wanaleta hii mafuta, watu wanaleta mobile products, watu wanaleta cosmetics, upiga marufuku hiyo kidogo, na hao wenyewe wanaleta. And there's no difference sometimes. Hawa watu ni kutafuta riziki yao. The people they employ, kama wangekuwa hawajawa employ, na ni wengi, ile siku walikuja town tulishtuka, mimi sijaiona hiyo. Hata ile siku tunapanga kama wanasiasa ikuange kama hiyo. Sijui kama mtafanya na sisi kazi huko mbele. Because hata yetu tukipanga haitokeangi hivyo. But those young people I saw, if they're not working in their shops, watakuwa ni wezi. Ametumwa ili awasikilize na tutatue shida zenu. Lakini mimi nataka niseme, kila kitu inafanyika inahusu biashara ya small traders. Lazima kukuange na stakeholders meeting before decisions zikuwe zinafanywa, before decisions zifanywe. Kwa sababu biashara, kama venye nimesema, huwezi amka leo ugeuze venye ulikuwa jana, si ni ukweli? Na ni lazima watu wanapewa grace period. Huwezi ambiwa kitu inachenjiwa leo ya biashara na hujaambiwa. Kwa hivyo tunaomba kunakuwa na grace period, hata kama ni ya miezi 6. Watu wanaambiwa ili wanakuwa wamejiprepare. Maneno ya counterfeit, si tuna support government fight against counterfeit. Lakini tunasema Lazima watu waambiwe hii ni counterfeit, hii si counterfeit, badala ya kuja kusumbuliwa kwa maduka zetu. Kwa hivyo sisi tunaomba hawa officials wa anti-counterfeit wakuwe considerate, kwa sababu kuna wakati wanakuja huku Nyamakema, wanavunja maduka za watu, wanabeba mavitu za watu, wanabeba mpaka vuvuzela, wanasema ni counterfeit. Sisi tunawaambia hawa watu wengi hapa wamechukua maloans. Watu wengi hapa wanasomesha watoto. Na ni lazima uangalie huyu mtu, kwa sababu wengine walichukua loans ili waendee vitu nje, alafu unakuja kumsumbua kwa duka yake hapa. Kwa hivyo mimi sitaki niongee sana, kwa sababu tuko na kiongozi wetu hapa. Na leo parliament tuna vet waziri wa youth, na mimi ni committee member wa hiyo Labour committee. Kwa hivyo mimi sitaki niongee sana, lakini nataka niseme kutoka leo tutashikana pamoja, tufanye kazi pamoja, na kukiwa na shida yenu ni shida yetu. Si ni ukweli? Mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩĩ nĩ mesa ya kyeni kya maũvoo, vala tũĩkĩĩthasya nĩwakwata maũvoo ala makwaĩlĩte saa ila ikwaĩlĩte, nũndũ vaa nĩvo thome. Na vau ĩvo ngwĩtha nditinĩa nzũma nthĩ maũvoo ma mwendonĩ wa saa 1, na syaũngama saa 3, nwĩtha ndũkwatĩanĩa nake Jimmy Wambua nthĩnĩ wa mesa ya kyeni kya maũvoo. Na nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila mbingĩ tũkũmbanĩsye. Mbĩte Nora Mũtanu, na nĩ wa Martin Kĩwĩoo kĩseo.